nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni February shata 15 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta, rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu shazet lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Saw Jat Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, Panong ladaw hta kru ngu na laban rai nga ai. Anhte ni hpe myit masin wenyi n-gun jaw na matu hte, anhte hpe mai kaja ai de lam woi na matu, Karai Kasang gaw shi a mungga hku nna anhte hpe galoi mung jaw ya nga ai. Ndai laban hta mung, Chyum mungga daw langai, myihtoi Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 5, kawn 8, Korinhtu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat laika, daw kaba 15, daw kaji 12, 16 kaw na 20, kabu gara shiga Luka laika daw kaba 6, daw kaji 17, 20 kaw na 26 ni hpe anhte na la lu na rai nga ai. Ndai bat na Karai Kasang a mungga ni hpe yu dat ai shaloi, a lu ai lam hte dagam dala ai lam ni hpe anhte ni mu lu ga ai. A lu ai masha, chyeju hte hpring ai masha ni hku nna anhte hpe asak hkrung hkawm sa shangun mayu ai hpe asan sha mu lu ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe lakap nna, maumwi kadun langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi shawng de kahtawng mare langai mi hta masha langai mi nga ai. Shi hpe shangai ai shaloi, shi a kanu sai htaw law mat ai majaw, si mat ai. Kanu n nga mat ai pyi nau n na shi yang, shi a kawa mung nam maling de hpun hta sa ai shaloi, jau gawng langai mi shan shadu nna, sanat hte gap kau hkrum ai a majaw, si mat wa ai. Dai zawn mabyin lam ni hpe mu ai shaloi, kahtawng masha ni gaw shi hpe dingye lu ai masha, kahtawng masha ni hpe tsinyam tsindam kaba jaw na masha, ngu nna hkap la wa ai rai nga ai. Dai majaw mare masha ni gaw bawng ban nna, shi hpe hpunggi jawng de e sa kau na matu myit hkrum dawdan ma ai. Dai zawn shi hpe hpunggi jawng de wa sa ai shaloi mung, marang kaba htu ai hte, mu mung grai ngoi lai wa ai rai nga ai. Dai ma gaw shabrang wa ai du hkra, hpunggi jawng kata hta nga nna, hpunggi ni a ga hpe madat mara ai masha langai mi tai wa ai. Rai timung, mare masha ni a ningmu hta gaw, moi shi kaji ai ten hta shi hpe mu lai wa ai myit masa sha naw rai taw nga ai. Dai majaw, nkau mare masha ni gaw shi hpe mu yang, koi kau kau rai nga ai. Nkau mi bai rai yang gaw, shi hpe matsa ai. Shi kaja ai amu galaw timung, kaja ai hku n mu ya ai. Rai timung, shi gaw hpunggi kaba a n-gun jaw ga hpe shi a myit hta galoi mung bang da ai. Dai n-gun jaw ga gaw, masha ni hkap la tim, n hkap la tim, kaja ai amu hpe galoi mung galaw hkawm sa nga u. Nang hpe shanhte ni kaja ai hku mu na matu, aten law law naw jaw ra ai. Na a kaja nga ai nga sat nga sa lam ni gaw, lani mi na ten hta shanhte a ningmu ni hpe galai shai kau lu ai atsam nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Aten ladaw na wa ai hte kahtawng masha ni a matu, shi galaw ai kaja ai amu ni, shi a katsi kamang la mai nga ai nga sat nga sa lam ni hpe, mare masha ni gau ngwi ngwi hkap la wa ai rai nga ai. Hpang jahtum shi gaw dai kahtawng hta ningbaw tai wa ai hte, dai kahtawng hpe tsawra ai myit hte tara rap ra ai hku up hkang nga ai. Dai majaw mare masha ni gaw shi hpe Karai Kasang jaw ya ai masha hku nna bai myit la hkap la lai wa ma ai. Moi na, dingye lu ai masha, kahtawng masha ni hpe tsinyam kaba jaw na masha, ngu ai ga ni mat mat wa ai. Dai ni anhte ni mung, ndai maumwi mabyin hta lawm ai shabrang ma zawn tai hkra shakut ra ai. Langai hta, Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw a lu ai masha rai nga ai. Madu Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng gaw a lu ai masha ni rai nga ai. Chyum mungga daw langai, myihtoi Yeremia laika daw kaba 17 daw kaji 5 hta, shinggyim masha hta shamyet shanat nna, tinang n-gun shaja let, Karai Kasang hpe jagang kau ai wa gaw, dagam dala hkrum ging ai wa rai nga ai, ngu nna asan sha tsun da ai rai nga ai. Maga mi hku nna gaw, Karai Kasang hpe kam hpa let asak hkrung hkawm sa ai ni gaw, a lu ai ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Ya aten hta, mungkan hpungdang hpaji rawt jat wa ai majaw, Karai Kasang hpe malap mali kau ai masha ni law wa sai rai nga ai. Nye a prat na matu, Karai Kasang n ra ai, ngu nna tsun ai masha ni mung, anhte a makau grup yin ni hta law law nga taw nga ai. Karai Kasang n nga ai ngu nna hkap la let asak hkrung hkawm sa ai ni mung, lani hte lani law wa ai, myit yawn hpa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung hkawm sa ai ni hta nang ngai n lawm na matu gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ya ten du hkra, anhte ni Karai Kasang hpe kam hpa let asak hkrung lu ai gaw, a lu ai masha re ai majaw rai nga ai, ngu nna n-gun la let, tinang hpe hpan ai, tinang hpe asak jaw ai, tinang hpe galoi mung makawp maga ai Karai Kasang hpe kam hpa let asak hkrung hkawm sa na matu, ndai bat a mungga hku nna nang ngai yawng hpe saw shaga taw nga ai. Lahkawng hta gaw, Karai Kasang hpe kam hpa let asak hkrung nga ai ni hpe n-gun atsam jat jaw ya nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai nang ngai yawng hpe ra ai n-gun atsam ni jat jaw nga ai. Anhte chye ai Dawi hkawhkam a mabyin hpe yu ga, Gawliya ngu ai masha hpe awng dang ai gaw, shi a atsam a majaw n rai nga ai. Karai Kasang hpe kam hpa let shi a atsam hpe jai lang ai a majaw, Karai Kasang gaw Gawliya hpe dang kau lu ai atsam shaman chyeju shi hpe jaw ai rai nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin ni hpe mada yu ai shaloi, Karai Kasang hpe kam hpa na malai, tinang a n-gun atsam ni hpe kam hpa na matu she tsun taw nga ai. Ga shadawn, mungkan laika ni, myit sharawt ga ni, law malawng gaw, tinang a atsam hpe sha kam let, tinang a prat hpe gaw gap na matu n-gun jaw taw nga ai hpe mu lu ai. Tinang a atsam hte galaw lu ai lam ni law law nga ai hpe mung, wa jau hku nna hkap la ai. Rai tim, tinang galaw lu ai atsam gaw, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju ni rai nga ai hpe n mai malap kau nga ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe kam hpa let, tinang a n-gun atsam ni hpe jai lang wa ra ai. Dai lam ni hpe anhte a sagu rem wa rai nga ai, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam mung, shi a sara daw shatai poi hta tsun lai wa ai ga lashum hku nna e, anhte hpe e shadum ya nga ai. Shi a ga lashum gaw, Mahte a laika daw kaba 6, daw kaji 33 hta na rai nga ai. Dai gaw, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu ai rai nga ai. Karai Kasang a dinghpring ai lam ni hpe tam nna, tinang hte seng ai magam bungli ni hpe shakut shaja let, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap sa wa na hpe myit dum ra ai. Karai Kasang hpe kam hpa ai ni hpe galoi mung, shi a shaman chyeju, n-gun atsam ni kahtap nna e jat jaw ya nga ai. Karai Kasang gaw nang ngai yawng hpe mung, shaman chyeju kahtap jaw mayu nga ai majaw, nang ngai a matu kabu gara shiga nan rai nga ai. Hpang jahtum hku nna e, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai gaw, n-gup ga hte sha n law nga ai. Dai majaw, kasa Yaku a laika, daw kaba 2, daw kaji 17 kaw na 26 hta, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi nga ai, ngu nna sharum da ai hpe mu lu nga ai. Ndai Jubli shaning hta tsawra matsan dum lama ai magam bungli ni hta shang lawm gun hpai ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hpe sakse hkam ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang hpe shagrau ai, a lu ai masha ni tai wa lu hkra, anhte yawng shakut sa wa ga. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe, anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu du sha, anhte yawng a myit mada, shara badu, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam, yawng hpe u bai wa, Madu du sha, anhte yawng a tengman ai, tsawra myit tara ging, nga yawng a pra, shi hpan tawn da, asak hkrung ai Madu Karai hpe shakawn let, kungdawn na, myit masin hkrum hkrang ya mahkra e, htani htana ring ai Madu, na a myit ntsa tsabra nga. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Prat Naw Ladaw hta 6 ngu na laban rai nga ai. Hti-ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Yeremia a laika, daw kaba 17, daw kaji 5 kaw na 8, Chyum Mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 15, daw kaji 12, 16 kaw na 20, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 6, daw kaji 17, 20 kaw na 26, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu shazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau ni, ya htunghking ajet amyu shazet lamang bai du wa sai hte rau, ning na lamang hta e, laika ka ai sara num, Law-awn Seng gaw ga shaleng da ai kaw na, daw 33 rai nga ai, Kanen Du a hka gawn ngu ai labau lam ya ni hpe bai tsun galen ya na nngai. Moi, shakawn bum ga hta gaida jan langai mi gaw, yi bun bu nga ai hta, shi a yi hkap wa hta grai tsawm lali ai wa hkum ru langai gaw, bum gaw du hkra hkrawn lung wa nna, pu pu si si noi sha nga lu ai hta, yi hkap wa num gaw hta noi tau leng nga ai wa hkum si ni hpe, woi lup dingla gaw yu manawn nna, wa di sha ya nu ai hta. Lani mi na, chyinglaw jan rawt wa ai ten hta, woi lup dingla gaw shawoi na zawn sha wa hkum si sa di sha nga ai. Wa hkum langai hpe di la nga ai ten hta, kanen du langai mi sa nna, woi lup dingla a jawk la lahpa npu kata de shang kahtet ya nu ai hta. Woi lup dingla jawng nna, wa hkum hpe tat dat nu ai. Wa hkum dai gaw, yi wa num gaw kaw nna, tau leng hkrat wa ai nna, yi shingnawm de pyi du bat wa sai. Ya yi shingnawm e, nang grau galu, ngai grau galu, nang shawn, ngai shawn, nga nna, wa magu ni shingjawng du taw nga ma ai ta? Dai ten hta shanam wa du mung, wa magu ni hpe gulawk daw sha nga ai ten hta, shing rai, wa hkum si langai tau leng wa ai gaw, wa magu hpe hkawk di shadaw kau dat nu ai. Wa magu shadaw gaw, wa ndu a ningnaw hpe jut di ya sai. Ningnaw ju katut ai majaw, wa ndu gaw kajawng na shun dat nu ai. Wa ndu a shut dat ai majaw, dai makau e di hpum dung nga ai ugan gaw hkrit nna, kayawk katak dat nu ai. Ugan kayawk ai nsen hpe, kahpai hpun ntsa kahpai si di sha nga ai, kadun hka la na dat sai. Shi mung bai kajawng nna, shi lang da ai kahpai si hpe shalut dat kau nu ai. Dai ten hta e, hkinlam la baw kaba gaw, lunghkra ntsa e jan kra nna kaleng nga ai hta, hpai si lut hkinlam la a baw hpe brep, hkinlam la kajawng nna, hka shi de tan gumtsap mat wa sai. Patsu du ni hpawng hpawng nga ai kaw lup, patsu du langai a lagaw hkak rai daw mat sai ta? Patsu du lagaw gaw le hka nam de tsawt yawng mat wa sai ta? Dai ten hta ang she a rai, nang shi ni hka shin nga ma ai ta? Nang shi langai gaw n-gup maka na hka hpung yawt nga yang, patsu du lagaw lup du hkraw hta chyat rai dang mat nu ai ta? Nang shi a du hkraw hta patsu du lagaw chyat rai rawng sai. Kadai lu shaw ya na, hka u du galu gaw ngai shaw ya made ga nga sai. Hka u du galu a n-gup masen hte nan shi a du na, patsu du lagaw shaw ya lu sai. Rai tim, hka jun na matu hka gawn ai lam galaw wa sai. Shawng nnan katsu du lagaw kawn shakawn hpang wa sai. Katsu du lagaw nang hpa rai yawng, hkinlam la baw kaba e lagaw abrep ya di yawng, hkinlam la baw kaba nang kadai di abrep, kahpai si hkrat di nye baw abrep ai majaw, kahpai si nang hpa rai lut, kadu hka la e shalut, kadu hka la nang hpa rai kahpai si shalut, ugan kayawk ai majaw hkrit di shalut, ugan nang hpa rai kayawk, wa ndu a shun ai majaw, wa ndu nang hpa rai a shun, wa npu ningsan e shajut ai majaw, wa npu nang hpa rai nyaw, wa hkum si tau leng di daw ai majaw, wa hkum nang hpa rai tau leng, woi lup dingla e shalut ai majaw, woi lup dingla nang hpa rai shalut, kaneng du e jawk la kahpa hta kahtet ya ai majaw, ya hpang jahtum gaw kaneng du kaw hka di rai sai. Kaneng du nang hpa rai kahtet ngu yang, lutu nen nen nga nna swi tawng rai, hpun hkawng kata de hprawng mat nu ai ta? Mara lu dum ai ni gaw n shachyut tim hprawng ai, ngu ai ga malai pru wa sai, hka hkrum sai. Hka madu kaneng du gaw hpun hkawng kata de rawng nga mat sai hpe, hkau du ya le at, n le ang, hkau du ya gaw le at, ngu nna tsun tim, gade lang le na matu tsun shagu tim, n le ai sha nga ai. Dai majaw, kawa htawnglawng galu hte agraw masai, rai tim, a makoi a lagim nga ai, hpang jahtum gaw, mawn hkut hte mawng rai shamaw masai da. Shi le wa na hku hta mung, gyit na matu, kara hte hkawng wang galaw nna, hkam da masai da. Ya kaneng du gaw, mawn hkut hku ai majaw, le wa ra sai. Le wa ai hte, kara hte hkyit di gyit tawn lu masai. Hka hkrum sai kaneng du hpe garap ntsa wawn nna, hkraw yang, jap htu htu sha na matu, shanhte ni myit hkrum da masai. Garap ntsa e wawn nga ai kaneng du hpe, hkau du hkraw sai i, n hkraw a, wan bai nawn, hkau du hkraw sai i, ai n hkraw a, wan bai nawn jat, hkau du ya gaw hkraw sai i, loi ma ra a, nang i, ngu nna wan hte atet dat yang she, hkraw sa law, aga law, nga marawn dat nu ai. Hkraw sai nga ai hte maren, kai htum hta pak di nna, ahkawng dat ai hte, la du nem nem nga nna, chyinghkyeng hku npu de sui tawng rai hprawng mat nu ai da. Rai tim, shi a malen gaw kazet mat ai da. Dai shani kaw nna kaneng du ni gaw malen tup n rawng mat sai. Moi na ji woi ji wa ni gaw, dinghku kata, hku kanau kata, amyu ru sai kata, manghkang byin yang, kaneng du a hka gawn n rai myit. Anhte shada da shapri shanem la ga ma ai. Jatsam ni, hpyen ni, rai rip hkrum yang gaw, kaneng du a hka gawn di nna, kadai htang ra ai, nga ma ai law. Shing rai, yawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai, dat la lu na ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.